Chingyang ihsa kyobanung thapche apüm ninglanü hita khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, dikehrü dikehlarü mülitaba thapche, nyütro 4th January 2026, bekhyah amüwa amübü. Anütü Liropila, former children pastor CPL Yangli, khüdu atsiyo dangkhidangnang Yosemong deacon, anyü yusi jünung bekhyah, A nominating, B lithro. Asang akyashang kherü ningla, Peter, chairman evangelist mülung, müyü, künyangre, Pendang Chungshi deacon, münga amübü anengse jünung Lipisela women pastor, thüro Khila Rosela Lucy, thünye dangkhidangnang jüba Reverend Thridong pastor, K Yuna, Lunglangchi dikehba, achorü Atrungse former secretary church and mission Yuspla Yangli. Taku achangka dangkhidangnang amülungnü, chingyang kyobanung thapche hiroing linung. Kishiki tsenyeba kure. Nührü Jisu tsü dikehrüto, amütsü tsingse sorü mah-o, nührünü künyang sorü mah-o, nührü Jisu tsü müdherüto, akang ayanglang Jisu dikeh, bekhyah la yuje chonü, akang li ayang abi dikehli, yuje chonü li. Tusü tarü yuje chonü cho, tusü müdong nü rongnüm li, akang li ayang Abüdongba bai, achangka chinü dikeh, nührünü abi ngusohrüto, khütala aparü throchoto, nü bekhyah apüm tsü jüchoto, Tsingrangba Khrista se sohrüto, akang ayanglang Jisu dikeh, bekhyah la yuje chonü, akang li ayang abi dikehli, yuje chonü li. Tusü tarü yuje chonü cho, tusü müdong nü rongnüm li, akang li ayang Abüdongba bai, achangka chinü dikeh, Khrista kyonü nü nguchirüto, akünyang mütsa tsü shurüto, zichinü abi dikehchinung, ahok lichi apüm lang wünung, akang ayanglang Jisu dikeh, bekhyah la yuje chonü, akang li ayang abi dikehli, yuje chonü li. Tusü tarü yuje chonü cho, tusü müdong nü rongnüm li, akang li ayang Abüdongba bai, achangka chinü dikeh. Lede ihrü te chikhi müwajüba, amüi Tsingrang, kang 2026, akhudiba mübünyüla, yudsirüti khüdiyo Tsingrangba, kang ayung uchi münung, nü thingkeh papa, alümcho papa, Tsingrangba, züro mükhukehnü liro, Abüdongba Tsingrang, ihrü palu nü thingkeh apüm la Tsingrangba nünü müwajüng, tsuzarüti Tsingrangba, kang ayung khi wünung nengdang, Tsingrangba ihrü chingtsap kutsap nengdang, tsuzarüti khipü thrakpü lirü Tsingrangba, atokta lang papati la, arüh kangli ayung li wünung nengdang, Tsingrangba züro nü te kihchinü liba, nünü lalingjüng, ko nünü müwajüng, Abüdongba Tsingrang, chünye nyümong hi, dikehrü, dikehlarüti, mülitaba nyümong la sürü Abüdongba Tsingrang müküp nguchiroba Abüdongba Tsingrang akyahshang nguko Tsingrangba nünü arüh kangsa tsüta jingtsap kutsap nü amüi pohki tsaying te khingyo püchang. Sürü chünyelang-tinü tikehnü Tsingrangba lithro la tikeh münung liro lümlong nünü chikhi müwajüng. Arüh nguchiti apüm la akongu nguchi wünung nü Khrista-nü langnü trong. Hila kang 13 nührü yola yachiro choba, kang 13 yachirode, alimih shutsa kang thsachonü, dikehrü te thsaro kohle, dikehlarüti yola thsanung kohle, mahkhang monoti yola thsanung kohle, nührü jingte thsamecho, chomecho alung linung kohle. Tange ihrü atümung nünü ihrü khyang mülang pehjüng. Ihrü akyahshang khyarü khütoi tsiro, adela nührü yola roba dikehba lam müro tachehnung, mahkhang lang nührü yola roba dikehrü pümjila müpümnung, tange ihrü sü ya ashibülung kula la pümnung, tange ihrünü nguchirode, mahkhang lang chorode, dikehrode, atsa adrongbi lümbeko linung kohle, nührü lümchola müdikehsohba linung kohle, müyurü tsütala, kukhila müro tachehba linung kohle, sumüde apüm tsü ihrü akyahshang khyarü khyang nührünü mülang pehjünü he. Akünyangcho yu khüdu ko diba chomüchinyere. Dikehrü ko dikehlarü mülitaba tüpchehla. Lithronü ihsa langnürü Athungse, former secretary, Church and Mission, USBLA yanglih. Abi nyükhi khyünyanü, jingdingnü yacho kyo, anyüthela anyüdingnü ro, hiba tüpcheh langye cheso shulüm nü chete khütang künyangre nunü ko, atsa akhudiba chomüchire. Nominating committee nü khütang lümlong linü, sürü khyang akyahshang jünung, sürü khyang kang yingke jünung, khütang lümthingba arühnü report atsa ihsa te khi müchiko. Khütang athangbi ko hiroh-i tsü arühnü nguchi atsa nguchinü report atsa jüsoh nengdang. Nominating committee rü tesü künyangrenung nü choba hütsüsü khüdu künyangcho chomüchire. Dikehrü ko dikehlarüti khütoi khyang akyahshang jüko. Nührü dikehba bekhyah, nührü lümlong atsa, thraye atsa, alonglüm akünü. Hiba jiyü atsa khu nührünü hiba lithro dikehnü rode lithro khütang bekhu nü roko. Nührü khyang tsü akyahshang tsü müjünyüre, hiroh-i tu tsü ihsa langye khüdi, lümlong khüdu thsaba ihsanü lithro ko Tsingrangba tsü dikehnyüre. Tange mülitaba shang khüdu ko bekhyah khüdu la ihsa dikehtarü thsachonü. Phamüling sü thsalinüsü khürü phamüling lirü, khürü phamüling mülirü. Hütsüri tsü thingchehnü, thingkyaba akyahshang jüre. Nührü chünye, dikehrü ko dikehlarü khütoi khyang akyahshang jüko. Nührü lümlong atsa, nührü thraye atsa nengdang lithronü khodesü münüchanung. Chünye nührü khyang akyahshang jüre ta atu thali adesü nührü nyükhi thsatanung. Hütsüeko nührü nguchi atsa nengdang lithronü khütang künyangrenung nü ko hütsü yu khüdu lithro nenglanü chomüchire. Dikehnü roba bekhyah, hiba lithro thsanung khyanglang, atsa ko amütsa apüm thortanü, tapta titanü, chotanü, lalingtanü rode. Ati nying lirünü, nührü akyahshang khyürü, mükünyangnung tsü lango khürü tusü chome likhangla. Ati nying lirü khyang, ati dikehnung lirü khyang mülang pehjüng he ko lithro nenglanü hütsüsü khüdu chomüchire. Nührü dikehnü rode. Sayang kangli chahnü tikehba, achu ayongba chahnü tikehba. Lüpchola arahseba la nührü akang liroko. Hütsüeko, chünye, shutsa la khütupi nü khyang akyasang chürütue. Ta anürü la la akyasang mülirü chachonü. Nührü tikehba pekya khüta nührünü longpi Tsingrangba tikehnü rocho hütsü kyo akang li ayong hütsüba langla tsü tsenü, wünü ko hütsü khütu lithro nenglanü kihchinü nührü te. A thousand generations falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, you were lifted high. Holy, holy forever." And if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear his name, sing the song forever to the Lamb. Ooh, I will sing the song forever and amen. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions, your name stands above them all. And the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, you were lifted high. Holy, holy forever." Hear your people sing, "Holy," to the King of Kings. Holy, you will always be holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. Praise God. Ihnü thali aneng repeat müthsanung ta khüdubi khi tside, sürü khiro, süneng tsiro, nührü hila karonung, ako amülungnü, nührü Khrista khehla khakhujacho dangkhidangnang jünung. Thali khikeh jürü, nührü hiba pulpit lang mütsikehnung, tange dangkhidangnangnü Abüdongba khyang anengsecho pümsoh nyüre. Hütsüeko ihnü dikehrü, dikehlarüti, asi throrüti tu tsinung e, nü karong karong ko müyo ihnü nü neng tside nü karong. Deacon ti yochoroh-i, khikehjüko nührü thali mütsire, dangkhidangnangnü pümsoh nyüre. Ta 2026 kangtinü, dikehrü ko dikehlarü hiri asi thore nü hiba stage lang karonung. Dikehlarü, lithrolarü azitpürü, Ashom Phom Signal, Tsapila Nagarjan, lithrolarü azatpürü Achila Mohon Bosti, Alilo Supermarket, Likhamla Burma Camp, Tsapila Nagarjan, Tiala Signal, Cell, Colony Cell Leader, Easter Church Area, Amongla Supermarket, She Leader, Hobi Chamla Forest Colony, Beautification, Kambila River Bell Colony, BYE Office Bearer, Loka Burma Camp, Lamzabi Lingrichan, Chamrila Boro Lingri, Tangli Kor, Trisu Nagarjan, Seno Supply, BYE Advisor, Lisero Signal, Michael Duncan, Sunday School Adora, Sangjam Kaba, Court, Christian Education Board, Liribi PWD Colony, Evangelistic Malong, Atsaba Chairman Nagarjan ko Yangthsase Burma Camp, Tsi Hamra Thi Yolise Signal. Ade sürü ziko nührü karonung ko amülungnü hiri langnüba pohki ihsa 2026 kangtinü dikeh Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm khyünung-e ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista khehla khakujü jünung. Ako hiri Abüdongba-nü langnang trong rükung ko hila Reverend Zibise khüdubi karonung. Reverend Zibise ko Doctor Alam Associate Pastor nüsü karonung. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsa müchang yamüsunung, ikiloke khara kuribo, aro etu khan para loi kena etu sal para department, ministry alag alag te loi kena jabole ase, tar khan nimite ikiloke prarthana kuribo, müchang dangkhidangnang jünung ko Reverend Zibise nü zikanung. Ihsa müchangnü dangkhidangnangre. O amichahba ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko atichi amüla jüre. Nü müinü chomang nü yanglilümnü. Nü Tsingrangba müya chomang ko müwajüng. Nü Tsingrangba müya chomang ko chomang. Nü Tsingrangba müya chomang ko arüh nyübang müipi akanglang. Tsingrangba rü ani müyangnung. Tsingrangba rü achomang. Tsingrangba rü atache. Arüh yola zeh lisoh. Oh, hallelujah, Tsingrang. Nünü tsicho müdhenü. Khütoinü, nü yanglih nengdang, nguchinung nyingchoko, arüh akang kukhi, arüh nütingkeh, amüwa thsasoh, hallelujah. Hiba bekhyah nengdang, arüh dikehcho khunü, lithro amüwa amüla thsanung, nü Tsingrangba thsasoh. Anengse cho. Nünü nyitsarü te yoko, ihnü külüpba hi, thingye, rata, ko atsauba la, khüküm nü müsong ko yochore ta. Nyitsarü tenü, nünü külüpcho apüm, thing. Zikeh sorole, hiri atümung shulüm nü nengsere. Alaa tsü, nünü külüpba, ninglang riwürü. Khütoi liro hiri apüm tsüsü nünü külüpcho ko hiri yola. Wüng ko tseyong ko yoba tsü ninglang riwürü te sü müyo. Nünü külüpcho te ya apüm kangza kanglung apüm te sü müyo. Tanyi nü kyo külüpba nyitsarü sü liro. Nünü wüng ko tikeh ko nü kyoba nyitsarüti te wüng ko yoko. Hütsüba tikeh sonü shangnü shang nünü throcheh liba, nünü khümcho liba, nünü müwacho liba, nünü tikeh liba, lithro tsü ati dashi hiba bekhyah chi nünü Müwajüba nyitsarütinü dikehrole. Hiri atümung shulümnü khyang nengse mülajüre he. Adesü mütozah nü amüsa lithro, nü yanglih müro tashi dikehnung nengdang nünü nyümjejüba nguchi, chidüm apüm akoh nguwüsohnung nengdang, hila nünü throcheh liba, nünü müinü liba, nü dikehrü, dikehlarüti, tsuzarüti khütoi, nü dikehrünü nyümkeh dangkhidangnangjüba noro hila yaro. Uwa, khütang künyangre, nünü arüh kang müwajüng, nünü arüh kang bichi, ko müyurü khyanglangnü nünü arüh te amütsingse, nünü arüh te chodang, ko hütsüba amüwanung la, hiba amüsa lithro hi arühnü nüba bekhu wünü zikehsohnung, amünü khamüsunung, ko lithro nünü khenyechoroh-i, ahechila, thimüsu zikeh dikehnung, nü khehla, hiri dikehrüti khakhuchüjüre. Arüh akang, arüh kukhi, arüh tolümnung apüm nü khehla jüre, nünü müwajüng. Müyurü khyanglangnü nünü mütozah arüh akang bichiba, Khrista Jisu neng kuba au yangnü, anengse cho, amüwanung ching, nü khehla arüh akang apüm khakhuchüjo, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, ta hiri apüm tsü nünü lümchore du thsaang. Amen. Müchang pümnung, künyangse khyücho ihsanü khehtangnung, Abüdongba-nü nührü müwajüng. I take this privilege to acknowledge our respected leaders, led by our President, Mr. Chingmak, and his esteemed officials. Thank you for being part of this worship. Your coming here added more flavor in our worship. God bless you all, and we look forward to have such fellowship even in the future. I will be speaking in our own dialect. I tender my sincere apology to all of you. Please bear with me. Hiba nyangya longlangcheh dikehba nengdang, Tsingrangba yu khikya chonung lümthing lile, ihnü zingtacho khüdu, chingchehkeh nengdang. Akhudiba Samuel, thüreangyang, mükyüpüm müje ihnü hita kireng. First Samuel, chapter 12, verse 24. Abüdongba yocho nying, ko nührü lasih apümnü abi dikehng. Abinü nührü nengdang khütoi nguchicho hütsü lümchehng. Abüdongba yocho nying, lasih apümnü Abüdongba dikeh, half-hearted mah. Divided heart mah. The full heart, Abüdongba dikeh. Nühnü Abüdongba yocho nyikhang, longlangchehnü Abüdongba dikehnung konung. Serve God with integrity. Integrity hi yuje rünü, longlangchehnü Abüdongba dikehnung, being honest, having strong moral principles. Yudsi ko shutsa apüm yudsirütinü, Tsingrangba ko nyitsarünü longlangnung thsa, ho ko khehcheh longlangchehnü Abüdongba dikehba, faithful servant, hütsü nengdang Tsingrangba yu khüdu chonung lümthing lile. What qualifies you to serve his church? Question khüdu, akhudiba tsingdhing yare. Not my church, not your church. Nü yo lithro mah, yo lithro mah, ta his church. Tsingrangba lithro. What qualifies? Tu khunü chenyelang dikehro ko akyashang kherüti khüto lirong. Ati khüto asi choyo lirong. Ati president khüto dikeh yaro. Mungkung dikehrütinü roko tu khunü ihsa khyang qualify thsarong. Hi Tsingrangba yu khunü ihsa apüm lümthing song yare. Lili khunü, background khunü, education khunü, mahkhang la nü chakehba chiya tsa khunü, nü tsa tsacho khunü, nü kukhi lila atsa tsacho khunü, alirü hula tsacho khunü, Regionalism, clanism, tunang tunang, chingki papa khunü, nü Abüdongba dikehre ko lümthingnü dikehkhang, you are not qualified to serve his church. Abüdongba dikehnung nengdang, fulfilling biblical principle, biblical qualification should be our priority. Hütsü tsü tu thsanung, Philippirü 2:5 la, Jisu Khrista chah Tsingrangba sayingkehcho-i ko yolile. Christ-centered character, God-centered character tsü nü chah ih chah tsü linung thsata lile. Humility, ai kya kangba, submission, khakuchi chaba, selfless, palu akang, nü cho beba kanglang, Abüdongba nengdang nguchi nguchiba, servitude heart, ai kya kangnü dikehnung koba. Hiri characters nü chah ih chah mülide, longlangcheh Abüdongba dikehnung mükohnung. Amüi jünirüti, yutsürü tsati, azengtacho la khode, azikehrü papati, yangthsarü papati, yukharü papati ihnü nü khürü bichinung, khode ihsanü Isaiah 6:8 la, Tsingrangba-nü Isaiah tsichong, Isaiah-nü, abinü ninglang riwürü yuva yuchinü, yuchide abinü, Isaiah wakha khode ihsanü, Isaiah 6:3-5 tsüla khidingrünü abinü yuchide, ihnü khinü yuchiko, ihnü nguko, Tsingrangba-nü ahichiko amübükuh shüchiko, ih ahoha, ih amünyirü, ih sübüzerü. Hütsüeko, ih khüta Abüdongba te lalingnung. Isaiah-nü yocho. Longlangcheh Abüdongba dikehnung nengdang, akhudiba tu nguchinung, to identify one's own shortcomings and weaknesses. Ihsa sübüze Abüdongba te. Aya, Abüdongba. Ih sübüzerü kang müturü. Ih tase müze müturü. Ih amünyirü kang mütuko nührü Abüdongba dikehkhang. Abüdongba-nü nü alaa bichinung. Isaiah-nü khode ih amünyire ko yocho. Abinü submission thsacho Abüdongba khyang. Abi yo sübüze tsü. Hütsütade ninglang michang seraphim kunü. Müchapcharo abi la apela takehjücho and burn out his sinful nature. Abi yo amümüsa te apüm tsü müsachehjücho, ninglang kunü confirmation khüdu thsajücho, Isaiah, nü münyi apüm müsachehjüko ko yode Isaiah responded, "I am here, send me." Ih hila lile müdheng konü, abinü lalingcho. Khode ihsanü sako. Moses Israel langnürü neng thsanung tsicho. Moses-nü Exodus 3:11 la, "Who am I, I should go to Pharaoh?" Pharaoh yangthsarü yanglang wünung ihsa. Ako yocho. Thali abinü yorang, "They will not believe in me." Ya, ih tu mah ba ordinary nyitsarü khüdu. Arühnü khüta ih khyang yutsinung. Pharaoh-nü ih khyang khüta yutsinung. Exodus 4:10, "I am slow in speech." Ih yula khai nyitsarü ih amüle cha, ih mükhapchehba nyitsarü ko yocho, ta, "I will be with you." Tsingrangba-nü abi te yocho. Ih nü te zeh lile, wüng ako yocho. Khode Mosa-nü abi phamüling apümba Abüdongba te yocho, Abüdongba-nü abi pathsa thimüsucho. Isaiah tsicho, Mosa tsicho, Jeremiah sü tsicho e. Jeremiah sü khode Tsingrangba-nü abi tsicho, Jeremiah chapter 1 verse 4 to 10. Hütsüla khidingkang, Tsingrangba-nü abi tside, "I'm a child." Ih azarü. Inexperienced. Nguchila ih thsading hidingba mühle. Lack of confidence. Ih ipu changchangnü parü mikhapnü chonung mükoh. Ta Tsingrangba-nü abi te tsü, ihnü te zeh lile ko yocho. Abinü Tsingrangba rü nengdang yusi adrong soponung kocho. Abinang müyurüti te azikehrü nguchi nengdang michung bezida nguchinung kocho. Yukarü thüro, thüre anyüh, thüre thüro la, Judges. Tsingrangba-nü Gideon tsicho. Tsingrangba-nü Gideon tsicho. Gideon-nü yocho, no. Khüta ko ih tsinung ra. Ih tsü Manasseh hung la weakest clan. Sumüzeba hung, adesü, iyo, suturü ihrü chendirü yola sü, it's a one of the least, azauba. Chiye mükehba. Tase müzeba. Nyitsarü tueko, ihnü khüta Israelrü khümchonung konung. Israelrüti, Midianrü khehlanü ihnü khümchonung konung tsü, iyo, hung sü. Ihrü tsuturü sü, ai kya tue, ihrü hung tsü zarale, ihrü chendirü tsü zarale, ihnü khüta nguchinung, ako Gideon-nü yocho. Arüh thüre thüro la, khode ihsanü thüro, thüre thüro la kidingrünü, Tsingrangba-nü abi khyang assurance khüdu jücho. I will be with you and I will strike down all the Midianites together. I will strike down. Nü tueko lümkhüro. Ihnü te zeli mütura. Ihnü yola wünung mütura. Ihnü nü tronung mütura. Phamüling te sangreng. Abüdongba yangro. Abüdongba-nü nü tronung ko Tsingrangba-nü abi te yochoba tsü lile. Khrista la müi chendirüti. Ihsa abi tikehnung, Abüdongba lithro tikehnung, ihsa nüsa. Ihsa apüm sumüzerüti tule. Ihsa apüm müjingba nyitsarüti tue. Ta Tsingrangba, God knows your strength and weaknesses. Tsingrangba-nü nü yo sumüze sü müdhe lile. Tsingrangba-nü nü suzeba sü müdhe lile. God intentionally call you to serve His church. Tsingrangba-nü müdhechongnü nü tsichong. Ta hila khüdu ihsanü lümthingsohng yaba te strength. Tase zeba hi. Adrongpi ihsanü, ihsa dangkhidangnang khete. Aya, Abüdongba ih müchim müchimrü akang e. Aya, Abüdongba ih amünyire. Abüdongba ih yula mürakseba nyitsare. Abüdongba ih hütsüla la müchi khütanung. Ih tronü ko dangkhidangnangre. Ta ihsa yo strength nengdang. Aya Abüdongba, ihnü chenge langla hitoi nguchichele. Tali adrongba nguchinung nü ite trong ko dangkhidangnangrü khütoi pümnü liro. Be honest. Atüzü khüdu, ihnü example khüdu yonung. Tsü KG thanyang, aparü nya nya sang pinung ko ba nünü thiba, khüdenü yobanung kole. Aya, next la le ih KG thanyang mah ko KG sü khüdu ih müli pinung mükümnung. Aparü tenü Tsingrangba-nü nü khyang chiya papa cho lile. Hütsüba chiya tsü aparünü khüdu nguchi tenü anyüh nguchinung, asang nguchinung, müküpba nyitsarüti khüdu liro. Ihsanü ihsa yo strength tsü Tsingrangba yo atsüba te align thsanü nguchirü münguchiro. Tsingrangba-nü nü khyang chiya jücho shütüm, Abüdongba lithro tikehrü mütikehro. Tsingrangba-nü nü khyang jüba gift. Chiya shütüm, Abüdongba nengdang yuzi thsarü müthsaro. Hiba bekhyah ihsa apüm lümthingsohng yare. Tsingrangba-nü ihsa yo sumüze sü müdhe lile. Tsingrangba-nü ihsa yo suze sü müdhe lile. Sürünü Abüdongba khyang khakuchi jüro. Abüdongba-nü ihsa ba tsü abi ahechi nengdang nguchi nguchinung. Jingcheke la khicho kyonü. Abüdongba yocho nying, nü lasih apümnü Abüdongba tikeh. Serve God with undivided heart. Limih ko Tsingrangba aro tikehnung müko. Kuthsi ko Tsingrangba aro tikehnung müko. Khüdu du tikeh. No one can serve two masters. Nyü khüdunü Abüdongrü anyüh tikehnung müko. Nünü khüdu tikehnung ta khüdu chokeh cholanung khüdu müinung. Hütsüta te hütsüla conflict chüronung. Hütsüeko Abüdongba tikehba la. Ai, kya kang la. Sürünü tikehro Tsingrangba-nü. arüh akang mütozah bichinung. Kolosirü 3:24la, 24. Nührünü tuturü nguchiro nyitsarü te mah ta Abüdongba nengdang nguchirü kyo lümlong apümnü nguching. Nyitsarü te mah, pastorrü te mah, langnürü bete mah, music director bete mah, youth pastor bete mah, children pastor bete mah, deaconrüti church boardti bete mah, ta Abüdongba nengdang nguchi nguchire. Sü mülide nge nü yo nyümkehjüba nguchi tsü, sü münguba bekhyah la nge nünü yuje cho nguchi kang, English nü yoba integrity ko yoba tsü hütsü lile. In absence of others. Nü yo nguchi, nünü, aya süsü nguba münguba pehjüngre, sünü künyangre ko müyonge, anengse müjünge, I khyang nyümkehjüba nguchi tsü ihnü nguchinung integrity tsü hütsü lile. Achangka yang roreng. 1 Peter 4:10 la. Tsingrangba-nü nyitsarü müipi khyang jiyü cho lile. Tsingrangba-nü nyitsarü müipi khyang jiyü khüdu khüdu cho lile ko hütsüba tsang. Aparü thsasohnung nengdang, aparü trosohnung nengdang, Tsingrangba-rü jiyü müshurüti atsa thsabai. Ihrü dikehrüti chah dikehnang, pastorti chah dikehnang, Tsingrangba yushurüti chah dikehnang, theology mükipa Tsingrangba dikehrüti thsanung kohle, tutu jingza papa la nguchirüti thsanung kohle, ihsa apüm aparü müwajünung nengdang, Abüdongba Tsingrangba jiyü müshurüti thsang. Abüdongba jiyü müshurüti thsang. Tunüo azengtachonü, tsitsa yonü lile. Nyüpa müipi khyang jiyünung. Nyüpa müipi khyang jiyünung. Khütoi akyahshang kyo lirong, nü nguchi shütüm Tsingrangba-nü nü khyang jiyünung. Nünü, ai kya khangrü, khakuchi chonü, nüpu nüpakeh nü chopehba khanglang. Aparünü, nü khyang anengse chenge müchenge sürünü, khakucho nguchi nguchiko, Tsingrangba-nü nü nguchi atsa thrarang cho lile. Ade chenyelang tinü asi khütoi mütrarang tikehrong. Nü yo status, nü yo background, nü yo educational qualification, nü yo unique gift khütoi lirong apüm pehjüng. Abüdongba Jisu Khrista, nü Tsingrangba-rü saying abi chah kehcho kyonü, nü chah Tsingrangba-rü saying kehsohng. Nü dikehba kung, lithro amüwa thsanung, Sangtamrü hiba lithro pohki liba khiyoti amüwa thsanung, nü shirüti nengdang. Nü shirürü, shirü thsange nü ngurüti, nü yuva khüdu yuchide, nü dangkhidangnang yuchide, nü romih ngucho mii nü amüwa thsaba, nyitsarü thsanung. Tsingrangba-nü hiba yu khu ihsa apüm müwajüng. Abüdongba dikehba la ihsa lasih lümlong ko apüm shinü dikehnungba khüi atsalang liro hi nyichehsohcho nengdang mütozah tungde yuchorde künyangre nührü kukhi alaa Tsingrangba-nü müwajüsohng. Hiba bekhyah ihsa achangka yang rore thapcheh atukoba achangka dangkhidangnang amülungnü. Ihsanü dangkhidangnang yunü khüdu anyüh bichinü müchangnü dangkhidangnangnung. Hiba yunü bichinü achangka tsü hila Associate Pastor Dr. Alem abinü zikanungba ta bekhyah linü chomüchire. Ihsanü akhudiba dangkhidangnang yunü la hiba dikehrünü mülitanü khüi hiba hapta la ihsa nguchiwünungba tuturü khiyoko VBS khyünungba konü Women Ministry la tuturü khüta nguchiwünung liro hütsüri khiyoko hiri hiba thapcheh la ihsa lithro la tuturü nguchiwünungba liro hiri apüm Tsingrangba-nü langnang konü hiba dangkhidangnang akhudiba yunü lümchehnü khyünung anyüuba la hiba thapcheh khüi dikehrü ko dikehlarü mülitaba thapcheh arangcheh la adikehnü achangchi Tsingrangba-nü langnüko hi nengdang anengse chonü ihsa müchangnü dangkhidangnangre.